Ie, mae Calan Gaeaf wedi landio eto hoff oil Americanwyr a perverts y byd drosto. Beidiwch chi a deud bod ni yma'n Fideo Wyth ddim yn gwneud ymdrech. Ie, fi wedi troi lan fel hoff superhero pawb, ond am pob un superhero arall. Pwy yn y byd wyt ti wedi troi lan fel? Helo, fi yw Daf Pris o Fideo Wyth. Jawch! Assassin's Creed! Glei? Mae gen i erioed wedi ei glei. Twat. Pa amser gwell na hwn i drafod y Gemau Arswyd gora? Y gemau na sy'n neud i chi neidio allan o'ch croen mewn braw, troi'r gola ymlaen yn ganol nos, allan neud damwain fach yn eich trowsus. Dim yn swp fi, gobeithio. 3 ydyn nhw i fod yn benodol. 6. 6? Pa le gwell i ddechrau na'r gema Silent Hill? Mae yna ddigon o ddewis, ond yn y rhan fwyaf o'r rhain fyddwch chi'n crwydro drwy dre niwlog yn ymladd nyrsys heb wynebau, plant bach creepy efo cyllyll a dynion efo pyramid fel pen, oherwydd Japan. Fy hoff i ni, Silent Hill 4 The Room, lle ydych chi'n styc mewn un stafell am ddyddiau, heb fwyd na diod, efo chi'n llefa yn dod yn fwy ac yn fwy real. Ie, efo fans o gemau fideo fydden ni eniaethu efo hynny, ond nid dyna'r byd mwyaf dychrynllyd mewn gemau fideo chwaith. Naci? O na. Croeso i Kirby's Dreamland. Byd lle mae creaduriaid bach diniwed just yn meindio'i busnes cyn i blob mawr pink. Dwi'n gweld beth sy'n digwydd fel Ei hwfro nhw fyny, sgen Hieronymus Bosch dim byd ar hyn. Reit, digon. Eternal Darkness ar y Nintendo GameCube, gêm o ddim yn lwyddiant mawr nôl yn y dydd, ond sydd wedi magu dipyn o ddilyniant cwlt erbyn heddiw. Mae yna fwysfilod a zombies a chyrnod mawr, ond mae'r gwir arswyd o'r Eternal Darkness yn seicolegol. Ar adega fydd y gêm yn ychwanegu syna sibrwd, llefain, sgrechian a drysan slamio, ac yn gwneud i'r camera ymddwyn yn od fel penod o'r hen gyfres Batman di mynd yn drong. Ond y peth mwyaf creulon nath Eternal Darkness oedd cymryd arno ar y degau pwysig bod y gêm wedi torri. Ar un pwynt, nath nhw hyd yn oed rhoi neges ar y sgrin yn dweud bod y memory card wedi weipio a fod rhaid i chi cychwyn eto. Techneg effeithiol a greiddiol ac un sy'n enwog hyd heddiw, ond ydy chydig bach yn rhy greulon. Pa fath o ddiawliad sadistig fydd yn neud y fath beth. I am bread, lle chi wedi'ch troi'n ddarn o fara ac yn gofod gwneud eich ffordd rhwng rhyw hellscape o gegin ac i mewn i'r tostiwr. Ie, eto ddim yn gêm arswyd da. Jam! Jam ym mhob man! Wrth gwrs fydd o dim trafodaeth o Gemau Arswyd yn gyflawn heb drafod Resident Evil. Ond gawn ni beidio sôn am Resident Evil 6, please. Fi jyst moyn anghofio am yr un yna. Digon teg. Na, y gema cynta yn y gyfres ydy'r clasuron. Pwy all anghofio cael pentre llawn nytsars efo bwyelli a picffyrch yn rhedeg ar y chôl chi yn Resident Evil 4. Neu'r darn yn y cynta lle mae'r ci yn neud drwy'r ffenest. Mae Resident Evil yn dipyn o glossus pan mae'n dod i byd y gemau fideo. Mae fel Night of the Living Dead, Friday the 13th, Frankenstein a The Thing wedi rolio mewn i un. Dyna pam da ni yn Fideo Wyth yn oedi dim cyn enwi Resident Evil fel y gêm arswyd pwysicaf erioed. Wel, bron. Bron? Hatterful boyfriend. O, Daf, diw'n ddim yn edrych fath o gêm arswyd chwaith. Na giw, wel yn hwn, chi'n chwarae'r ferch ola fyw yn y byd yn gwneud eich gorau rhamantig colomenod mewn ysgol uwchradd. Ond, dwi'n yn dall. Mae fe'n hit mawr ar-lein. Pam? Pam colomenod? Be sy'n wedi digwydd i'r ddynol rhyw? Pam bod y gêm wedi cael ei wneud o gwbl? Pam, Daf, pam? Ie, oherwydd Japan.